Омук бэйэтэ киэн туттардаах, дьоҥҥо бэйэтэ кэпсиирдээх буолар. Биһиги сахалар оннук диэн туттарбыт олоҥхо, олоҥхо үөһээ дойдуга айыылар, орто дойдуга дьоннор, аллараа дойдуга абаҕалар тустарынан кэпсииллэр. Олоҥхо лаппыл үөскээбит. Ол иһин үһүтүүбүт. Олоҥхону олоҥхо толорор. Былыр кэлэр көнүөх салгыннаах, үрүҥ ыалга үктэллээх, өкөр куйаас тыыннаах, күндү күнүс дойду баар эбитэ үһү. Норбастаах, тэтигэркээн алҕаска орто дойду оҥоһуллубута эбитэ үһү. Үөскээн тэҥийбит түс саха төрөөн үөскээбит Силлиэ түспүт, холлоро кутуллубут, барбатах балык миинин курдук барыксар халлааннаах, буспатах балык миинин курдук барыксар дойду баар эбитэ үһү.